Incwadi yabaseKorinte besibini, isahluko sesithathu iyafundeka. Xa sitshoyo, singaba siyawaqala siziyaleza na, okanye sifuna njengabathile kusini na iincwadi zokuyalezwa kuni, nokuba zezokuyalezwa nini? Incwadi yethu thina ibhalwe ezintliziyweni zethu nini, iyaziwa ileswa ngabantu bonke. Nibonakalisiwe nje ukuba niyincwadi kaKristu, eyalungiselelwa sithi, engabhalwanga nga-inki, ibhalwe nguMoya kaThixo ophilileyo. Kungekhona emacocweni amatye, kusemacocweni angawenyama entliziyo. Sinenkoloseko enjalo ke kuThixo ngaye uKristu. Ukutsho andithi sikulingene ngokwethu ukucamanga nto engathi iphuma kuthi ngokwethu. Ukulingana kwethu oko kuphuma kuThixo osenze nokusenza, sakulingana ukuba ngabalungiseleli bomnqophiso omtsha, singabi ngabobhalo nje kodwa, sibe ngabomoya, kuba ubhalo luyakubulala, umoya uyawudlisa ubomi. Ke kaloku ukuba ulungiselelo olo lubulalayo lukroliweyo ematyeni ngobhalo, lweza lunobuqaqawuli, ngokokude oonyana bakaSirayeli bangabi nakuqwalasela ebusweni bukaMoses ngenxa yobuqaqawuli bobuso bakhe. Ubuqaqawuli ke ebebuza kubhanga, lungathini na ulungiselelo lwakhe umoya ukungabi nobuqaqawuli ngokugqithisileyo? Kuba ukuba ulungiselelo oluwagwebayo lunobuqaqawuli, kokukhona luyakugqithisela. Ngobuqaqawuli ulungiselelo lobulungisa, kuba kwanoko kwenziwe kwaba nobuqaqawuli okwenziwanga kwaba nobuqaqawuli ngale ndawo, ngenxa ke yobuqaqawuli obu bona bubalaseleyo. Kuba xa oko baza kubhanga kwanobuqaqawuli, kokukhona oku kuhleliyo kunobuqaqawuli. Sinethemba elinjalo ke ngoko, kokukhona singafihlisiyo ukuthetha, singaxelisi uMoses, yena wabeka isigqubuthelo ebusweni bakhe, ukuze oonyana bakaSirayeli bangaqwalaseli esiphelweni soko bekuza kubhanga. Zesuka noko zaqaqadikiswa iingqiqo zabo, ukuba unanamhla sasihleli kwa eso sigqubuthelo, ekulesweni kwawo umnqophiso omdala, singabhenqwanga, nto leyo ke ibhangayo kuKristu. Kusuke kwada kwaba namhlanje kusithi, xinikweni kuleswa uMoses, kuseke kubekho isigqubuthelo entliziyweni yabo. Ke xinikweni ithe ke yona yabuyela enkosini, sosuswa kuphele isigqubuthelo eso. Inkosi ke inguye umoya, apho ke ukhoyo umoya wenkosi kubakho inkululeko. Thina ke sonke sinobuso nje obubhenqwe isigqubuthelo, sabukhangela njengakwasesipilini ubuqaqawuli benkosi, senziwe similise okwaloo mfanekiselo, sivela ebuqaqawulini, sisinge ebuqaqawulini, kwanjengokuvela enkosini engumoya.